บางนั้นก็ลำที่นี่ตุ้มจะทันitu lahจะทันเทียพรางนี่asap so lah itu hambre na konsensian ke klaim abang tu tumphan amen apen de klaim tu pachini pon itu aprang si nilimen muniram teron nili hambre na konsensen lo amai pu la pen do thulang tu nili riar ina tu bang Lovely Well Kathar alangli acting secretary lapen pu alangli Bir Singh Terang alangli vice president lapen Dothulang Ramson Tiso alangli ke organizing secretary lo lapen Dothulang Yuda Hinpen alangli men Sarkiri Timu alangli ke secretary in charge Kardong Yuda Hinpen lo CC lo lapen Dothulang alang tum halas road claim jong si claim polote claim punang ko claim polote claim lo lapen ako isi dolang ladang pangen itum koson lo mane kamang dudun kok lo rada tum pange mane ini ngabang ning duk det lason ili panang pin nang pad dunu dari tia asai bang alang litum pen lason timon man dari ti asi aku patai sido tulang parti disiplin abang central committee ben latum maintain lo sitame la maintain dera phi sitame alangli alaso central la president ahin ben declare det ben sitame alangli saralam pate page det ben alangli page ben phami sense hala vijar kadu wita dun erni pu laso puta party del da abang dan ile tumang dun del